burung apakah sinyalnya lepas cuy. Halo, kembali lagi dengan aku di channel Sedulur Akur guys. Hari ini aku mau nyoba nyari belut nih, ada apa enggak nih. Biasanya banyak belut musim tanam padi. Nah ini pukul jam berapa ini, setengah jam 12 kurang. Aku mau nyoba nyari ada enggak ya belutnya. Biasanya sih ada guys, cuma nggak kering sawahnya. Coba kita lagi nyari belut ini, ada nggak ya kira-kira. Biasanya sih ada sekitaran sini sawah-sawah guys. Musim tanam padi. Ada nggak ya? Kita cari belut sekitaran sawah sini nih. Ada nggak? Di sawah semua guys. Cari lagi guys. Sana tuh kuburan, yang sana tuh kuburan guys, sana guys. Kita nyari. Padahal nggak pedang bulan ini. Bukan itu, nggak ada. Kita cari lagi sekitaran sini. Ada nggak ya? Kita cari lagi guys. Apakah ada belut? Jadi bersawan semua ini. Nah, apa nih, kodok nih, kodok guys, kodok kecil. Apa nih, gimana apa itu guys? Tuh. Suara kodok. Sawahnya agak kering sih, nggak hujan nih guys. Aduh. Apakah ada di sekitaran sini? Kita susurin. Kodok, ya kan kodok kecil-kecil. Belutnya mana? Belut kodok. Nggak ada ya. Coba
Oke guys, kering ternyata sawahnya, kayaknya nggak ada deh. Itu apa tuh? Kantong plastik. Kita cari lagi. Tuh di sana tuh kuburan. Ya kita ke sana guys. Ada nggak ya? Kodok. Kita puterin. Ada apa enggak ya? Belut. Kemana belut engkau? Kenapa enggak keluar? Kita cari lagi. Oke, katak. Katak. Ada nggak ya? Kayaknya nggak ada deh guys, nggak pada muncul. Ini yang ada malah katak kecil-kecil tapi. Oke, kita coba lagi tengok ada apa enggak. Ternyata nggak ada guys, itu ada suara motor lewat. Ada nggak ya? Belut. Itu banyak hewan-hewan. Apa ini? Kupu-kupu. Oke, kita kelilingin lagi coba. Ada nggak ya? Kira-kira ada enggak belutnya? Dari belut kalau malam gini harus teliti. Kadang adanya di tengah gitu. Tuh. Jalannya nih.
kecil-kecil kodoknya. Satu pun nggak ada ya, tumben-tumben kan. Biasanya banyak kan. Guys, adanya kodok tuh. Oke. Suara apa itu guys? Tahu itu suara apa itu tadi tuh? Burung apa kan? Sendalnya lepas cuy, sebuah emang. Oke, kita menyusuri lagi. Apakah ada? Apakah ada guys? Dan ternyata ini kering yang sini sih. Suara burung. Nggak tahu itu. Suara burung. Oke, kita cari dan ternyata belutnya zong guys. Oke, thank you ya udah nemenin aku malam ini nyari belut. Ternyata zong. Oke, dadah.